Hola, Calichito. Hoy aprenderemos palabras que se deben usar en el área de comunicación, parte 3. Comunicación, en quechua sureño se dice llapan willanakuy. Empezamos. Kasqan willay o imayna niy o mayhina niy. Describir. Kawsasqamanta qillqasqa. Texto biográfico. Kawsasqamanta willakuy. Biografía o historia de vida. Kikin niq simi. Palabra sinónima. Kikin qillqasqa simikuna. Palabras homógrafas. Kimsa patarayuq qillqasqa o kimsachasqa. Tríptico. Kunan pacha, tiempo presente. Kunka, fonema. Kusichina o asichina, comedia o humor. Kuyuq qillqakuna, letras móviles. Kuyuq simikuna, palabras móviles. Llapan suti o qasi suti, sustantivo común. Llapan willanakuy o rimana, comunicación o área de comunicación. Llimpiy, pintar. Mama simi, lengua materna. Mama suti, apellido paterno. Manachay o mana niy, negar. Manayaq o mana niq, negación. Manayasqa rimay, oración negativa. Mañakuy qillqasqa, solicitud memorial. Maypi tuqyasqan, punto de articulación. Minkakunapaq qillqasqa, citación. Mirachiy o chiqichiy, difundir. Mitawa, periódico. Munarisqa o munapayay, desiderativo. Musuq simi, palabra nueva o neologismo. Musuq willakuy, noticia. Ñawinchana, lectura. No te copio, solo practico. Chao.